Siemaneczko, cześć i czołem, Czeski z tej strony, witam was serdecznie w Copycat, gdzie będziemy kotem. Symulator bycia kotem, o może tak, może to będzie najodpowiedniejsza nazwa do tego. Wychodzi 19 września, graliśmy kiedyś demko, pamiętam na festiwalu którymś dem. No i to taka gierka bardziej z opowieścią, nie? Czyli będziemy kotem, będziemy rozrabiać, będziemy drapać, będziemy tam inne rzeczy robić. Ważne to, że jest po polsku przede wszystkim. Z tego co wiem, ma kosztować gra 14,99 dolara, czyli na polskie pewnie będzie koło 6 dyszek, 5-6 dyszek, czyli właściwie niedużo, bo podejrzewam też, że ta gra też nie będzie dużo nam prezentować, oprócz jakiejś może wciągającej historii, kto wie, bo tego to też nie wiem, jak tutaj to będzie wyglądać. No ale to po prostu grajmy, mili państwo, kontynuuj, nie. Nowa gra. Zapewne chcesz rozpocząć, tak, zostanie nadpisane. Tak. Chcę. Korzystaj ze słuchawek, aby czerpać jeszcze większe wrażenia z gry. Dom nie jest tam, gdzie mieszkasz, ale tam, gdzie jesteś najbardziej potrzebny. Takie, proszę bardzo, mądre powiedzonko na początek. 5 czerwca. Nieprawda, bo mamy już wrzesień. Mogę się tutaj obracać tylko na razie. O! Zdjęcia kotów. Do takich prawdziwych. The kittens are just up ahead. No, leave the kittens for the children. Gotcha. Then let me show you our adult cats. Forgive me, but haven't we seen you around here before? Didn't you come in a few weeks ago looking for a missing cat? Darling, I won't blame you for thinking all us old ducks look the same. It's a little walk down the hall. Are you okay? I'll be fine. I'm not dropping dead anytime soon. Jeszcze nie zamierzam umierać, co się okaże. Bo kaszelek to taki tutaj był. Są mi koteły. Jakiś rudy. Well, here they are. Don't be shy. I look pleased to meet you. O, i mogę teraz... Looking for something in particular? Yes, actually. Tu taki... różnokolorowy. Spróbujmy dalej. Now that one loves food. Greedy guts. Don't let it take advantage of you. Tu taki czarnulek, ale trochę biały. Tu jest czarnul. Oh, and this one is nice and healthy. Considering it was born in the walls of an apartment block. A dawaj rudego. And this one will meow at absolutely anything that moves. Birds, bicycles, even the microwave. Tu białas. Dawaj tego rudego. She likes to get up high and knock things off the table. Tricky lady. Mały urwis. Będzie pasowała do mnie. Adoptuj. Is she the one? Może przyjdziesz jeszcze raz? Tak, yes. Wybieram ją. She's the one. Great. This cat is very active. She'll run around the house all day long. Are you sure you're okay? You're looking a little pale. Bladła, pomówiłam już wszystko w porządku. I said I'm fine. Adopting a cat is a big responsibility. Are you sure you're capable? I've raised a daughter. I can handle a cat. All right. Let's get the adoption underway. Ja jestem ciekawy, tu coś jest ukryte, ta babcia coś, ta Olivia coś kryje, nie wiem czy to babcia, ale tak wydaje mi się, że ona jest starsza. No dobra, wybraliśmy koteła, rudego. One last step, let's fill out this form together. Formularz, dawaj. I give my full consent that my adopted cat will become a part of my life moving forward. I agree to treat this cat in a humane, loving, and respectful manner.
Tak, wszystko podpisuję. This cat will live under my roof and have a place to call home. Podpis. Olive. Okay. Well, she's all yours. She's found her new family. She has. No dobra, mamy koteła. Właściwie to my jesteśmy tym kotełem, nie? You okay Rudy. Back there, darling? A, wszystko. I'm a firm believer in getting to know someone before I judge them. You agree? Yeah. Great. I'm Olive. I think we're going to be good friends. Meow. Now, what do you think of the name Dawn? Got a nice ring to it. Czemu mnie wyzywasz? My dearest Dawn. Pewnie coś się będzie kreło pod tą nazwą. Nie wiem, jakiś poprzedni kot albo coś w tym stylu. Umiałczmy sobie trochę. Ja nie mogę nic innego zrobić. Bo nic nie zrobię. Tylko mogę pomiałczyć. Fine duet, Dawn. Get excited. We're nearly home. Home is the base where everything begins. Sing with the olive in the car. O, żeby zaśpiewać, dostałem achievement. Nie wiem, czy to po prostu dlatego, że cały czas klikałem te miałczenie, czy po prostu to tak się każdy dostaje ten achievement. Trudno powiedzieć. Oho. Jest dom. Home sweet home Alabama. This is my home. And now it's yours too. Wypuszczaj mnie. Idę rozrabiać. Tam widzę jakiś wazon na stole do zwalenia. Ready to come out, Dawn? Dawaj. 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 Lubiłem, że babcia jakaś. Giving me the silent treatment. No cześć. You're safe here. Bądź cicho, zasycz. O, postraszymy ją. It's all right. No idzie tą łapę. Ugryź, podrap. Cyk. Ow! Oh, don't get your knickers in a knot. Co nic się... To gdzie tam masz łapę tutaj do mnie? No. Rozejrzyj się, pozostań w ukryciu. Dobra, zobaczymy, co tam się dzieje. I see you. O, ty, podglądasz mnie. O, żarełko. No, taka schorowana już ta babcina. Somebody a little bit hungry. Ja może byś bliżej mi to miskę podłożyła. Ja będę tam wychodził tak daleko. Nie podchodź zbyt blisko, paniusiu, nie dotykaj mnie. Dokładnie. Właśnie tak, zachowuj dystans. Dawaj żarcie. No, nie zbliżaj się. No ale obrzydliwe żarcie. Suche. Oho. Biegnij. Let's go. Run away. Jej, ona mnie prawie dogoniła. Ta babcia to ma trochę tak ten. Potrafi szybko biegać. Tenisówki ma dobre do biegania. Podrap. Mogę podrapać? Hey, mom
it's me. The nurse told me you were discharged on the weekend, so don't pretend like you're not at home. I'm just a bit worried about you. Please call me back. Wypisali ze szpitala tydzień temu. Dawn, you want a cuddle? I'd really like one. Chyba śnisz. Right. Okay. Dobrze, bo zaraz mi zacznie być szkoda tej babci. Jakiś ze szpitala tu ledwo chodzi. Jakiś ma tam, kurde, osłabienia czasami. Ale nie, muszę być twardy. Muszę być... muszę mieć pazury wyciągnięte cały czas. It's nearly afternoon tea time. O. 5 czerwca. Nie, 6 już czerwca. Co? 8? 3 dni minęły? Dobra, ale czemu mi dajesz suche jedzenie? Daj mi jakieś, kurcze... Idź sobie. Come on. You can trust me. Dawaj, drapaj go. Ale co, my tu 3 dni siedzieliśmy pod tym? Nie ufam nikomu, wszyscy ludzie tak mówią. Got our grumpy pants on today. Dobra, weź, bo cię zaraz drapnę. Znikaj stąd, bo ja chcę jeść. Tam kuwetę też mamy. I'm just going to the pharmacy. Don't get into too much trouble while I'm gone. Okay, Dawn? Nie rozrabiaj. Ty mówisz do kota to, paniusiu. Dobra, możesz mnie nazywać jak chcesz, paniusiu. I tak nie zapamiętam, paniusiu. Ej, czemu? On słyszał mnie. O, i w końcu możemy chodzić kotem. Możemy skakać, okej. Okay. Syk. Dziwne trochę te skoty, ale o. Dobra, pozrzucane. Tutaj co mogliśmy zrzucić? Proszę bardzo, tu coś możemy roz... O, a tutaj ładnie. Na co się gapisz? Możemy mu przywalić? Nie, chyba nie możemy. Dobra. Chcemy zjeść? A może kupa? Jak być kotem? Poruszaj się, skocz, biegnij. Ale biegnij to co? A tu mamy bieganie. Nie pozostanę uwięziona w tym domu ani minuty dłużej. Można kupę zrobić? Nie za bardzo. Ale może zjeść można przynajmniej. A może dopiero po jedzeniu kubka? Pierw jedzenia, a później kubka, nie? No i elegancko. Nie, wciąż jestem głodna, poszukamy czegoś, żeby napełnić miskę. Dobra, let's go. Idziemy szukać. Co możemy tutaj dać? Wolność, ale jak? Właśnie. Mogę tu zrzucić? No i elegancko. Ale to tak... No... nie wygląda. O, dobra, jest, udało się. Dobra. Tutaj to... Ooo! Pani kochana. Dobra, pozrzucane. Fuj, to zdecydowanie nie jest do jedzenia. No, raczej nie. A tutaj widzę, że... Czy to Rembrandt? Kot zna Rembrandta? Widzę, że tutaj mamy panią... malarkę. Dobra, pozrzucane. U, nie wiem, czy ja tu... Sięgnę? Nie, nie bardzo. Tu jeszcze mogę coś podrzucać, proszę bardzo. O. Dobra. Zaliczone. Oho. Gąb. Jedzenie tam było. Dobra, pozrzucane. Tu jeszcze taka waza. O, czekaj, nie doskoczyłem tutaj. Dobra tam. Coś mi to przypomina, ale co? To jestem ja, kot? Koteł? Czy koty są daltonistami? Ble. Nie wiem, nie widzę dobrze na razie. Dobra, tu wszystko pozrzucane pięknie, elegancko. Tu chyba jeszcze można by było to zrzucić. To by na to. Dobra, elegancko. O, dobra, jest dobrze. Wszystko jest dobrze. Kuchnia. Tu będzie coś do żarcia. To, że mam frunąć? A to mógłbym zrzucić? Toster? Oczywiście, że tak.
Ej, czekaj, bo to jeszcze jakiś wazon fajny do rzucenia. O. Taki trochę wysoki skok ma ten kot. O, tutaj możemy pozrzucać. No to się lodówka nazywa tu. Oto. Dom seniora, Sunnyside, twój dom, twój nowy dom. Skontaktuj się z nami. O, czyli babcia nie chce do domu seniora, bo wrzuciła do śmieci. Ona woli z kotem przeżyć. Mogę przy tym trochę pobałaganić. Oczywiście, że tak. Aż achievement dostałem. O, o, dobra. O, o, tu coś widzę. Halo? Najpierw to zrzućmy. O, chlebek. Cyk. Dobra. Wracamy się do Michy. Siu. Siu. Ale na bałaganie. Babcia, co ty tutaj masz taki bałagan? Dobra, chlebek, to teraz jakieś masełko trzeba znaleźć. Do niego, nie? Nieźle, ale jakie jeszcze legendy mogę tu znaleźć? Dobra, dawać jakieś masełko. Jeszcze do chlebka. To by się przydało. O. Wystraszyć gołębia. Zaliczone. O, czekaj, tam na kominku to ja widzę, że tam można było... O, dobra, jest. O, coś tam jest, jakieś jedzonko jeszcze. Dobra, pozrzucane. Czekaj, bo tu jest coś, leży na tym. Że to jest coś ważnego. Nie, to jest program telewizyjny. Cyk. Oho. O, Mińsko. Jak w tej telewizji też taki ten gepard, nie? The paws of wild cats are similar to that of the common house cat. Their claws play a key role in bringing down prey. W telewizji leci akurat ten jakiś Lampard, nie? Dobra, dawaj. Dawaj talerzyk. Dawaj. Z kurczakiem będziemy mieli chlebek. No i elegancko. Zachowam to na później. Dawaj. No, nóżka, kurczę, z kurczaka. Elegancko. Tu, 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 tu. Mamy to. Jest chlebek, jest kurczaczek. Co jeszcze teraz brakuje nam? To już dwa, jeszcze jedno. No to nie wiem, jakieś kurde... Sałatę? Nie, no gdzie ja będę sałatę? Może jakiś szyneczkę do tego kurczaka. Przydałaby się. Niedługo wrócę do domu. Kuzynie, czekaj na mnie. Cat refers to any of the five living members of the genus Panthera, including the tiger, lion, Panthera. Jaguar, leopard and snow leopard. Regardless of size, o. Feline types are comparable in structure. Wildcats have eyes designed for hunting. Karton. They use their peripheral vision to stay alert, but their main focus is always directly in front of them. They can spend hours waiting for the right time to strike. No dobra, ale to tu chyba zamknięte drzwi będą. Już niedługo czas na wielką ucieczkę. Dobra, to chyba teraz trzeba będzie wejść jeszcze na pięterko. O, czekaj, bo ja tutaj widzę jeszcze coś do zwalenia. Ja tutaj będę taki sobie stał sam. Dobra, idziemy na pięterko. Gdzie my jesteśmy teraz? Jakiś telefon dzwoni. Właśnie tam się wybieram, do Afryki. Ej, czyli nas to miejsce byłoby idealne na moje legowisko, gdybym zamierzał zostać. O, tutaj? A, że tutaj. Gdybym zamierzał zostać, ale nie zamierzam. Przecież nie. Ale czemu tutaj jakieś coś porozwalane jest? To jest to. Zaginął kot, 3-letni, przyjazny wobec ludzi, bardzo kochany. Jeśli coś wiesz, zadzwoń do Olive. Podobny do mnie. Czyżby ona po prostu wzięła kota, bo ciekawe do kogo to wszystko należy. A może ten kot się też Dawn nazywał? O, co to? Mogę papier? O, czekaj. Coś było.
Oh yes. Czas na zabawę. Curiosity is a fundamental trait of being a wildcat and a key to their survival. Curiosity is a fundamental trait of being a wildcat and a key to their survival. They will use any opportunity to practice their hunting skills. Even toilet paper, it seems. No i po papierku, no i co, trudno. Tam coś widzę do zwalenia, proszek do prania. Dobra, przewróćmy tylko. Niech będzie. Oh, ej, nie jedz tego. Nie jedz tego? Jakiś... Tam coś jest. O, co to? Nigdy nie rozumiem ludzkich zachowań. No właśnie. Kupki. O, co tu mamy? Co to jest? Kabanos. Dobra. Kabanosika, dawaj. Znaleźliśmy. I czekaj, ja mogę, nie mogę tutaj jeszcze? Bo ktoś dzwoni. Mom, it's me. Stop ignoring me and just pick up the phone. I don't care how independent you feel. We need to sort out your next steps with the retirement home. Call me back. Dobra. O, nietypowy drapak. Widzę, że chyba ma tlen. Utle tlenu. Tak więc chyba niedobrze jest z tą panią. Babcią, z babcią Oliwią. Dobra. Mamy kapanosa. Nie obchodzi nas babcia. No i pięknie, kanapka z kabanosem i kurde kurczakiem. Najlepsze jedzenie. To może teraz czas na kupkę. Mnóstwo jedzenia, brak psów, to miejsce jest nie najgorsze. Mogę w końcu się ten wysiurać? Nie wygłupiaj się. A, mówił sam do siebie. O, oho. Babcia się wróciła. O, niedobrze z nią. Napisz mi wszystko w testamencie pierw. Oh, don't look at me like that, Dawn. I'm fine. Czuję się dobrze, ty. But see, I'm fit as a fiddle. I'm sorry if the coughing frightened you. I'm not a scary person. Come here, baby girl. That's right. Dobra. Careful now. Ciebie podrapać. Ugryź? Ugryź. Ow! Did someone hurt you? Nie. You don't know me very well. Jak ludzi. But I promise you'll be safe with me. Look, I brought you something. Daj coś do jedzenia, a nie jakieś palenkę wielkanocną. Oho. Trzeba będzie cyk. Wildcats are some of the most effective predators in the world. What for? Their combination of flexibility, eyesight, and lightning quick speed allows them to jump into action at a moment's notice. Dobra, babcia, dawaj jedzenie. Baw się dalej? Nie chcę dalej. You want to keep going? Nie mam chyba wyboru. Okay, honey. Oh, co to? Ryba. Some wildcats prefer hunting in wetlands, marshes, swamps, and streams. They wade in the shallows and use their paws to scoop fish out of the water. Well, most of the time. That's enough fun for one day, dear. Dawaj rybę. Okay,
Just a while longer. Cat-like reflexes may be a bit of a stretch for you. No judgment here, Dawn. Fish can be slippery little buggers, can't they? Ouch! It's sick, Dawn, Azure. That hurt. Nie trzeba było to łapę wciskać? Lay hands over. Oh, and by the way, it would be really nice if you could stop knocking over my things. That's not very polite. Dobra, tam ja nie jestem, żeby być miłym, ja jestem kotem. Daj jedzenie! 8 czerwca, a nie 9, 10, 11. Kolejne 3 dni minęły. Kolejne 3 dni. Jakoś się taka poświata. Dobra, gdzie jest żarcie? Nie chcę się czepiać, ale nie jest. Ale to nie jest droga karma. No właśnie. No, czemu taką tanią karmę babcia kupiłaś? Ej! Czemu to? Na odróżnienie od ludzi, koty nie potrzebują do szczęścia rodziny. Ładnie. Bardzo. Proszę bardzo. O! Tyle. Wszystko posprzątała już? Nawet nie powiedziała, że no, bajseliłem. A tutaj już było wszystko. Ale tu nic nie... 3 dni minęły, a ona jeszcze tutaj gotowa na kolejną porażkę, panie Piórkowski. Wildcats sharpen their claws on trees to mark their territory. Scratching also helps keep claws clean from infection. Mogę te drzewo podrapać? Nie. Oho, tygrys bengalski. Retract their claws and dig them into the surface. This is a focused yet pleasant activity. Let's go. Let's go! Trzeba wydrapać dziurę. Retract your claws, Dawn. You need to sharpen your claws in case there's danger ahead. Dawn, what are you doing? Release. Ja bawię się. And again. Release. And again. Doesn't that feel good? Get off the couch. Keep going. Cicho. Moje. Naughty girl. Dawn, I'm so sorry. Please come out. Teraz to przepraszam. I know daj it mi hasn't jedzenie. Been easy for us. I don't know what I'd do without a friend. Can I tell you a secret? Nie. My baby girl went missing a month ago. Her name was Dawn. Widzicie, miała na imię Dawn, wiedziałem. Nie ruszaj się. One day, the ambulance came to the house. I was unwell. Flashing lights and all the noises spooked her. The front door was left open. I'll never forgive myself for not giving her a collar. Nie ruszaj się. I thought if I replaced her, things would go back to the way they were. But life's never that simple. I know you're not her. But can we pretend? Nie. Perhaps we can make a fresh start? What do you think? Come outside. I have something for you. The sunset's beautiful. Jeżeli to jest jedzenie, to wyjdę. No, babciu, no, daj mi jeść. Czemu głodzisz swojego kota? Ale jakieś porządną karmę, nie tą tanią, suchą. Oho! Oho! Na spacer idziemy.
It's not fair to keep you locked inside all day. But this collar means, if we're ever separated, we'll always be able to find our way back to each other. My sobie możemy wybrać jaką mamy broszę. I promise nothing bad will ever happen to you. We belong together. Kolor nie będzie taki zielony. Gotowe. Zostałem zaobrożowany. Jestem zwierzycielem, wolę wolność. Zdejmij to ze mnie. Naprawdę? Czy właśnie tak wygląda dom? Plus, the trees make a much better scratching post than my couch. Nie, to nie jest mój dom. Nie pasuje tu. Najpierw ludzie sprawiają, że czujesz się wyjątkowa, a później cię odrzucają. When you want to come inside, meet me in the kitchen. No dobrze. To bo mamy w grillu. Muszę się stąd wydostać, odnaleźć moją prawdziwą rodzinę. Czyli tygrysy bengalskie. I cyk w kwiaty. A ta piłka? Mogę się nią pobawić? Wildcats use their tail for balance when making sharp turns in pursuit of prey. Even if the prey happens to be a beach ball. Nie ma tu jakiegoś jedzenia? Tu coś było. Ja tu coś... O! A, przestraszyłem gołębia. Dlaczego ludzie nie używają do tego swoich łap? A do czego? Do kopania? O, krasnale. Oje. Otworne. Przydale takie, no. Chciałem tu coś jeszcze zrobić, czy po prostu wrócić? Jeszcze mogę iść. Oho. Mogę drzewo podrapać, pa. Albo wejść na nie. O! Czy jestem na drzewie teraz? Mogę wejść na to drzewo? Nie do końca. Chyba. Czekaj, bo ja tutaj mogłem coś zrobić, ale tu jestem na drzewie wtedy, czy co? Tylko mam taki widoczek. Nie, tylko taki widoczek. Nawet mógłbym uciec, przeskoczyć przez pod bym mógł. Przecież. Ma tu jakieś dziury? O! Tego mogłem wystraszyć. Ma tu jakieś dziury w płocie? A, Oliw, spadam. Właśnie nie wiem teraz, co mam zrobić w ogóle. Nie ma tu jakiejś dziury w płocie? O, czy ja mogę tu gdzieś jeszcze? O! Ale to nie, nie przejdę tędy. No bo nie bardzo wiem. O! A tu? Też mogę tylko spojrzeć sobie chyba. Znaczy nie dałby się ten przeskoczyć? O, przestraszyłem już 5 ptaków. A tu? Oho.
A tu w takim razie? Mogę też? Nie. Mogę. Tylko co nam to daje, że możemy sobie tak spojrzeć? No, szopę tutaj widać, no. Tego szopę widać. Wtedy też bym mógł z tego coś chyba zobaczyć, nie? Ja tu widać grilla, okej. Okay. Może to jest dosyć ważne z perspektywy podglądacza. A, wespij się na 5 drzew. Dobra, ale to co? Puść mnie! Wyrzuciła mnie z domu! Dobra, żartowałem, nie chcę. O! Mogę po tym chodzić po obręczy. Ciuu! Oczaj, przynajmniej w tym ogrodzie nie ma potłuczonych butelek, co za ulga. No właśnie. Jezu, ale tu się teraz zbugowałem. Ej, nie wiem co mam teraz zrobić, powiem szczerze. Ocz. Patrz. Odejdź. Idziemy stąd. O, motylek. Jest dziura tutaj w płocie. No tak. Mieliśmy sobie pójść. Crouch in the long grass to camouflage into their environment. Silence and patience are their greatest skills. To successfully capture prey, the wildcat must strike at the right time. Mieliśmy sobie pójść, ale zafascynował nas motylek. For their agility. They can leap 6 meters horizontally and up to 3 meters vertically. No judgment here, Dawn, but so far you've been a little sloppy with your hunting. Dobra, polujemy na tego motyla. Będzie deser przynajmniej. Seriously, Dawn, you're an adult cat. Hunting should be easy for you now. If you want to escape, you need to practice. Aha, widzę cię. Oh, close call. But I guess it's not entirely your fault. You were in the pet shelter for an awfully long time. And before that, the dreaded Suthers household. Come on, Dawn, don't let your species down. Ja nie dam rady. Zobacz. Otrzymaj mi piwo. Teraz się uda. Teraz będzie ten skok. Mam go. No i łatwiutko. If you can't catch a butterfly in the backyard, how are you supposed to survive in the wild? Może powinnam zostać jeszcze kilka dni i potrenować. No i co? No i kurde, wyszło szydło z worka. Że jednak chcę zostać. Chcę się bawić jeszcze. Czas wracać do środka. The wildcat is exhausted after her long and arduous journey. She returns empty-handed. Ty, ja mogę, że mogę uciec już. No właśnie, mogę uciec może. Oho, babcia, co tam gotujesz? Dobrego. Gulasz? Poproszę. Poświęcę więcej czasu na przygotowania. Później żegnaj, Olive. No, dobre. Zdejmij mi to bryży. Dobra, idziemy zobaczyć, co ona tam gotuje. Coś mi pachnie. Oh, hi, Dawn. I'll just be a minute.
soczysty stek. Dawaj. Będzie uczta. I winko. Nie ma jej tutaj. Cyk. No i łatwo. Chlebek? Nie chlebek, ja chcę mięso. Cyk. Barszcz czerwony? Nie, tam barszcz czerwony. Wino? No wina bym się napił, ale wolę mięso. No i elegancko, upolowany. Znalezione, nie kradzione. No i łatwo. Łatwo zdobyte jedzenie. Aha. Ona ciągle ogląda te o kotach wszystko. Little Miss Greedy Guts has returned. I forgive you. Just don't even think about it again. Come up here. Mruczymy. Nie sądziłam, że potrafię jeszcze mruczeć. Ten kot jest jakby z jakiejś, kurczę, patologicznej rodziny pewnie odebrany. Może to miejsce nie jest takie złe. Może nie muszę jeszcze stąd odchodzić. Oho. Tiger. Ten, czarna pantera, nie? Tiger był wcześniej. Ale ta babcia ciągle wygląda o kotach dzikich. O! To chyba jest sen. Co to jest? O! Czarna pantera. I am the Black Panther? Dobra, dawaj. Polujemy. The average territory for a female wildcat is around 15 square kilometers. Cats are loyal protectors of the family dynamic. Dawn, where do your loyalties lie? Dawaj królika. O, zniknął. Ściło mu się, że był czarną panterą. No, nie pasuje twoja sierść trochę. You're supposed to be on oxygen twice a day. Why are you hiding this from me? I didn't want to cause a fuss. I need you to do what the doctors say. I don't live down the road anymore. Sorry for worrying you. Worry? That's my job, Mum. I love you. I love you too. Big cats prefer to keep to themselves, emerging to hunt late in the afternoon or at night. Time to catch a juicy, succulent rabbit. Doesn't it feel great, Dawn? You're free! Hey, are you listening to me? You'll send yourself back to the hospital, Mum. Oh, give me a break. It's the first time I've laughed in months. What's so funny? Dawn, she's dreaming. It looks like she's running in her sleep. Dawn? The cat? Well done, Dawn. This is exactly what we need to prepare you for the wild. You're an apex predator now. Dawn to przecież uciek, nie? Ona nie wie chyba, że ma nowego kota. Znaczy ta jej córka. No i dogoniłem wszystkie króliczki. My baby's back. Jak wróciła. I thought she ran away.
She did. Ona kłamie. But I found her at the shelter. Why didn't you just leave her there? The animal shelter could look after her. No kłamie, że to ten. No, babcia jest szalona. Ona myśli, że jestem jej tym poprzednim kotem. O. Big cats are solitary by nature. Ja chcę. They rarely form bonds. Daj dużego królika. How do you expect to take care of her? You can hardly take care of yourself. She's my family. I'm your family, mum. You don't act like it. Czemu kamienie spadają z nieba? Daj dużego. Daj dużego królika. Ten jest, gdzie on uciekł? Jest tam. Mam cię, gnoju. I cyk na plery mu. Let me ask you a question, Dawn. If you're such a wildcat, why are you sticking around? Dobra, panie narrator, nie rób mi sieczkę z mózgu. Oho. Mili państwo. Noc nadeszła. Ale co się będzie działo dalej, to się pewnie dowiemy w kolejnym odcinku. Chociaż nie wiem, czy będzie kolejny odcinek, to musicie dać wyznać. Czy byście chcieli obejrzeć tą historię tutaj z kotem na pierwszym planie? Bo zobaczę, jak się też będzie oglądał ten pierwszy odcinek bez was. I zobaczymy, może jeszcze zrobię drugi, żeby zobaczyć też, czy drugi się będzie oglądał. Bo zazwyczaj pierwszy się też troszkę lepiej ogląda niż wszystkie, bo to nieraz skakujecie, żeby zobaczyć, co to za gra. A wy dajcie znać w komentarzach, jak wam się w ogóle gierka podoba. Historia i tym podobne. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. No i do zobaczyska. Nara!